A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi aneh mungkin. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana. Iya di mana itu? Aduh, kali itu kan jangan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana wa nafa'ana wa bi'ulumihi. Ila hadratin nabiyyi Mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin alihi wa sahbihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa dhurriyyatihi ajma'in wa jami'i syuyukhina wa masyayikhi syuyukhina khususan Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani Muhammad Syekh Jamal Sahibul Fatajul Arifin Syahid Al-Qurtubi Abdul Hakmah Muhammad Bagus Bakti bintu Bagus Rasul Muhammad Mahmud wa ya Rasul Muhammad Mastura ke juga syarika juga sesuatu semua juga sebelum ini وصلى على سيدنا وربنا وصلى على الشيخ محمد بن عبد الباز الأشهر وصلى على الشيخ أحمد صاحب الوفاة تاج العارفين وصلى على الشيخ سمعت رضي الله عنه مددنا بمددهم وأعدنا بركته الله وافتح لنا بفتح العارفين اللهم افتح لنا بفتح العارفين اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقما برحمتك يا أرحم الراحمين إن شاء الله رب الفاتحة Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 14. Baik karena halaman 14. Bismillahirrahmanirrahim. 14. Baik karena al-fi'lu madiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in kana mangkalamun amr. Fa al-fi'lu fi ilaihi kumadian fi'il madi. Fa in kana mangkalamun ono fa al-fi'lu fi ilaihi kumadian fi'il madi. Duma maka den domahakeun opo awaluhu kawitane ieu fi'il madi. Duma maka den domahakeun opo awaluhu kawitane ieu fi'il madi. Wa kusiro lan den kasrohakeun opo maharap qabla akhirih kang tetep ing dalam sandurunge isim. Qabla akhirih kang tetep ing dalam sandurunge wakasane isim. Fa in kana lamun ana ya fi'il iku panasan dari iku mudhari'an fi'il mudhari' Dhamma maka den domahakeun fa awaluhu kawitane ieu mah wa futiha lan den patahakeun ma barang qabla akhirih kang tetep ing dalam sandurunge wakasane ieu mah. Baca Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Bain kana mangkalamun ono opo al-fi'lu fi'il iku madian fi'il madi. Ma mangka den dumahakeun opo awaluhu kawitane ieu madi. Ma Opo awaluhu kawitane ieu ma wa kusiro lan den kasrohakeun opo ma barang qabla akhirih kang tetep ing dalem sandurunge akhire ieu ma. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kana lan senajan ono lamun
ma wa insana lan lamun ono iku Opo. opo Paling kana lalang iya naon. Iya pingin. iku ifiil iku mudhari'an fi'il mudhari' duma mangka den dumaakan opo awaluhu kawitana fi'il mudhari' wa putiha lan den patahakan opo mabarang qabla akhirihi sadurunge kang tetep ing dalam sadurunge akhir wa kasane ieu fi'il mudhari'. Bismillahirrahmanirrahim. Maya kana sana. Yana kana mana? Nawi lah gitu. Wal jawajibu. Punten panawasibu syaratun. Pertama tasawufna. Tasawufna. Nyerahkan eta namanya. Babul maf'uli. Sana. Bab ma'rifah. Ma'rifah. Marfu apa itu? Marfu'atil asma' ya. Marfu asma ya, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Sana ma'rifah. Santai. Babu marfu'atil asma'. Surah dasar lah, surah ilmu nahwu. Jadi pengajian di saung ini adalah untuk yang pertama sebagai bengkel para kiai, para ustadz, para mubalik, berdasar karena dulu pengarsa Allah adalah ketua bidang ilmu dan dakwah, maka mempertanggungjawabkan tentang keilmuan dan dakwah atau para mubalikin ada pada pundak pengarsa Allah. Kita semua sebagai para pelanjutnya ini harus mendasari segala sesuatu dengan ilmu. Maka di sini adalah bengkel, tempat perbaikan. Salah satu kekurangan daripada para mubalighin mubalighat dari Suryalaya, ini jangan marah kalau disebutkan kekurangan karena di bengkel. Kalau di bengkel memang tempat menyebutkan kekurangan. Jangan sampai kita datang ke bengkel tapi ya membangga-banggakan, jadinya nggak ada yang diperbaiki. Dah mobil abdi mah kekurangannya sama sekali, halus. Datang ke bengkel ngomong gitu, cek bengkel tuh kenal dibawa ke dia. Jadi tidak ada yang diperbaiki. Justru kalau di bengkel itu disampaikan semua kekurangan supaya diperbaiki. Kalau terdengar suara dak dok, itu tukang bengkel bukan lagi marah-marah, tapi lagi memperbaiki. Sampai ada kelontong, debu, bukan lagi ngamuk. Tahun tuh kan bengkel stres gitu, amuk-amukan dak dok gitu. Dan memang diperbaiki. Yang bisa pakai obeng ya pakai obeng, yang harus pakai palu ya pakai palu. Jangan sampai yang pakai obeng jadi pakai palu, yang pakai palu jadi pakai obeng. Yang seharusnya diperbaikinya ringan malah jadi rusak berat, yang seharusnya diperbaiki berat malah tidak balik begitu. Itu yang pertama. Males memang ngaji kayak begini, habis panakim enaknya langsung pulang. Tetapi persoalannya banyak kalangan-kalangan yang mengatakan bahwa di Suryalaya itu gak ada ngajinya, sehingga disebut zindik. Naon eta mah tarekat ngajian. Sedangkan pengarsa Abah sendiri sebagai apa itu namanya owner atau pemilik Suryalaya atau mursyid, guru agungnya di Suryalaya, beliau sendiri yang menciptakan buku Miftahus Sudud, kitab Miftahus Sudud. Apa mungkin orang nggak bisa ngaji bisa bikin kitab, kan aneh. Berarti pengarsa Abah itu jago ngaji. Lalu toh sekarang banyak yang berbicara atas nama Suryalaya yang nggak ada ilmunya, berarti itu kekurangan masing-masing.
yang kita sebagai dapurnya Suryalaya dalam bidang ilmu harus memperbaiki itu. Maka diawalilah dengan pengajian kitab Jurumiyah. Minimal jangan salah baca. Ketika ulah tiga khalaqas samawati wal ard. Kita ardu. Aku mah taneuh nih. Lamun taneuh nanya ardu. Lamun rata ardo. Wah, nutuk ardi. Aya tadi baca sukun jurang. Berarti kayak gitu alasan. Tapi harus mendasar. Sedangkan kan kita ini orang yang sudah baik, sudah benar. Jangan sampai ada timbul kesalahan sedikit hanya karena bacaan. Itu maka diperbaiki. Jadi mohon maaf dengan tidak mengurangi rasa hormat kepada para kiai, para ustadz. Biasanya setelah kalau di kampus itu namanya showroom. Kalau di kampus setiap malam 11 itu showroom. Jadi kalau di showroom itu yang jelek aja harus ditutupin. Yang baik-baiknya yang kita lihat kan, wah ini mobil kecepatannya tinggi, rodanya aja bulat begini. Lihat catnya aja disemprot dengan dipoles. Itu makomnya Pak B itu. Nah, gitu. Kalau di showroom memang harus di baik-baik. Tapi kalau di bengkel ya yang ditutup-tutup itu harus diperbaiki. Baik. Maka perbedaannya kalau di kampus kita showroom, jangan sampai terlihat oleh umum kita tuh ada jeleknya. Nah, justru di saung di sinilah ini tempat kita memperbaiki. Baik, masuk pada bab marfu'atil asma. Babu marfu'atil asma'i. Surah dasar. Surah dasar itu ini kan banyak yang baru nih. Surah dasar itu kalau diibaratkan sapi atau kerbau itu tambangnya, tendoknya. Sapi dan kerbau itu dicocos hidupnya. Nah, dikasih tali. Kemanapun dia pergi ditarik gitu. Karena kalau sapi dipegang kepalanya, tanduknya, ya malah ngamuk, ditubruk. Dipegang badannya, akhirnya ditekel buntutan aja. Tapi lamun dicekel eta nama, nah, tenok nama nurut. Jadi jangan-jangan para suami juga sudah ditenok. Kapolda Wak. Iya, sehingga nurut. Walaupun dibawanya sama anak kecil akan nurut. Nah, surah dasar itu surah dasar itu ibarat cocok supaya sebelum diperluas kita mengenali penjelasan secara dasar dulu. Jadi kalau dalam istilah para kiai itu ilmu tafsir. Nah, kalau penjelasan luas itu ilmu ijmal. Sedangkan at-tafsir muqaddamun 'alal mujmal. Itu dalam kaidah usul fikih. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Babu marfu'atil asma'i. Ini mohon maaf pakai bahasa Sunda. Dina ieu bab ajengan musannif ngajelaskeun rupi-rupi isim nu diropakeun. Pada bab ini Ki Musannif radhiyallahu anhu menjelaskan tentang bab isim-isim yang harus diropakan. Al marfu'atu ari rupi-rupi isim nu kudu diropakeun eta sab'atun ayat 7. Oh jadi isim nu kudu diropakeun teh ayat 7. Mana wae anu 7 teh wahia. Ta ari 7 teh eta al fa'ilu hiji fa'il. Wal maf'ul ladzi lam yusamma fa'iluhu jeung maf'ul anu teu disebut fa'ilna nyaeta naibul fa'il. Wal mubtada'u tilu mubtada wa khobaruhu jeung khobarna mubtada. Jadi mubtada tilu kaopat khobar mubtada wasmukana kalima isim kana wa akhwatuha jeung rerencanganana wa khobaru inna jeung khobar inna wa akhwatuha jeung rerencanganana wa tawabi'u jeung isim anu anut lil marfu'i kanu diropakeun.
Mana wae isim nu anut kanu diropakeun teh wa huwa tah ari tawabe teh eta atun aya arba'atu asya'a aya opat anatu hijinaat wal atfu dua atop wa taukidu tilu taukid wal badalu opat badas. Bismillahirrahmanirrahim. Babu marfu'atul asma'i. Marfu'atil asma. Babu marfu'atil asma'i. Coba santai mah deh. Babu marfu'atil asma'i. Nah, Ari ieu eta hiji bab bade nyarioskeun pirang-pirang isim anu diropakeun. Al marfu'atu ari pirang-pirang isim anu diropakeun eta sab'atun ayat 7. jadi isim anu wajib diropakeun. anu wajib diropakeun teh eta ayat 7. Wahia ari anu 7. Mana wae nu 7 teh? Mana wae anu 7 teh? Tah wahia. Tah wahia ari anu 7 eta alfa ilu hiji isim fa'il wal maf'ul Sanes isim fa'il. Hiji fa'il. alfa ilu hiji fa'il wal maf'ul sareng Wal maf'ulul ladzi lam yusamma wal fa'iluhu. maf'ulul ladzi lam yusamma fa'iluhu dua maf'ul anu teu disebut fa'ilan Eta naibul fa'il. teruskeun. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mubtada'u sareng mubtada wa khabaruhu sareng khabarna mubtada wasmu kana sareng isim kana wa akhwatuha sareng babaturanana ieu kana wa khabaru inna sareng khabar inna wa akhwatuha sareng babaturanna ieu inna wa tabi'u sareng isim anu anut lil marfu'i kanu diropakeun. Mana wae atuh isim anu anut kanu diropakeun teh wahia tah ari isim anu anut teh eta arba'atu asya'a aya opat perkara. Annatu hiji sifat wal atu dua atop wa taukidu tilu taukid wal badalu empat badal. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti perkara teh fa'il kela anu can nyaho mah ieu pan teh. Nah gitu 7 pan teh. Fa'il naibul fa'il berapa? Fa'il naibul fa'il Mubtada khobar mubtada khobar mubtada isim kana jeung baturna isim kana jeung baturna isim kana khobar inna gitu. isim kana khobar inna Tawabe sifat atop taukid badal sifat atop taukid badal fa'il naibul fa'il mubtada khobar mubtada isim kana khobar inna tawabe sifat atop taukid badal isim nu wajib diropakeun. Mana nyurahkeun tasawuf atau panawasibnya tajan pandawasi Bismillahirrahmanirrahim. Bahwa pekerjaan setiap manusia itu kalau mau ada perubahan, bahwa di dalam jurumiyah ini tidak mengajarkan stagnan, tidak mengajarkan monoton, tapi mengajarkan perubahan yang dimaksud dalam bab i'rab, yaitu sebuah perubahan. Bahwa manusia yang belajar tasawuf itu tidak boleh monoton, tidak boleh stagnan, tetapi harus membuat sebuah perubahan. Perubahan terjadi dua, ada perubahan mu'rab, ada yang bil harkat, perubahan secara internal, faktor dalam.
ada yang bil huruf, perubahan dari luar. Jadi manusia itu harus berubah dengan dua cara. Satu, berubah dari dalam, yang kedua perubahan dari luar. Sebaiknya seorang manusia itu berubah dari dalam, karena yang merubah manusia itu bukan luarnya tapi dalamnya. Bisana orang ayeuna Bogor teh keluar dari Bogor di jero, sehingga buuk jadi kilimis, baju jadi setir, gara-gara aya di jero, aya dorongan di jero. Bahwa perubahan orang mah kudu di jero, lain di luar. Kumaha mun teu robah-robah di jero teh. Sedikit tuh kira anteng saya tahu. Diajar dikir nges, ditalkir nges, kilu mana kiban nges. Tidak ikut robah wae. Maka kudu aya perubahan ti faktor eksternal, faktor di luar. Itu. Mana perubahan faktor di luar? Contoh dijadikan ketua ICC gitu. Ada kata lagi itu. Dijadikan gitu supaya naon, supaya robah. Jadi sesepuh manakib supaya naon? Minimal era aku jelema. Piraku aing teh jadi jelema getol manakib kieu keneh. Piraku urang geus ditokohkeun masih keneh tara berjamaah. Jadi aya era. Eta disebutna faktor eksternal. Perubahan, budaya perubahan. Jadi tidak begini, tarekat mah di jero, luar mah biasa-biasa, mau nggak kena robi. Perubahan dari dalam keluar itu dalam istilah nomenklatur bahasa Arab disebutnya akhlak. Jadi akhlak itu adalah sebuah perubahan yang tercipta dari baiknya yang ada di dalam. Seseorang yang baik dari dalamnya, dia keluarnya itu bukan jadi kio, bukan perubahan di luar jadi pakai udeng badang, pakai jubah, pakai itu, tasbih segede-gede no, bukan. Itu mah variasi, tuh variasi. Tetapi perubahan dari dua keluar itu berbentuk akhlak. Bagaimana kita lebih bisa menghormati orang lain, bagaimana kita bisa lebih setia kepada guru, bagaimana kita menjadi baik di dalam amalia, itulah perubahan yang dimaksud. Sekarang sudah masuk ke dalam bab af'al, bab fi'il. Fi'il itu yang di dalam ilmu nahwi, dalam sebuah perubahan, fi'il tidak dibaca semua. Yang dibaca hanya 3. Madi, mudhore, amar. Madi yang sudah terlewat, mudhore yang sedang dilakukan, amar perintah yang harus dilakukan. Berarti dulu fi'il madi itu bagaimana? Fi'il madi itu harus maftuhul akhiri. Segala yang sudah lewat itu harus maftuh, harus terbuka. Dan semua kepedihan, kesedihan yang sudah kita lewati tidak perlu kita barengi sekarang dengan air mata, tapi cukup jadi cerita saja. Jangan sampai suluk kita, thariqah kita terganggu hanya karena cerita-cerita latar belakang kita masing-masing. Sudahlah, yang lalu biarlah berlalu. Kita ambil hikmahnya dan kita bawa sebagai bahan cerita untuk hari ini. Move on, nah move on. Bahasa udah kayak nama Irob tuh, move on. Milenial, pengajian milenial. Kita harus ada perubahan. Jadi yang lalu orang baik itu punya cerita. Kalau mau dibaca cerita kejelekannya tidak akan ada orang baik. Kalau orang harus menyesali sehingga dia tidak bisa berbuat baik, maka tidak akan ada orang baik. Baginda Rasul itu innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Aku diutus bukan untuk mengkayakan orang, bukan untuk menghebatkan orang, bukan untuk mencerdaskan orang, tetapi untuk memuliakan manusia dengan akhlak, untuk berubah manusia dari yang kotor menjadi bersih, dari yang hina menjadi mulia. Maka sepatutnya para warasatul anbiya pun seperti itu. Pewaris-pewaris Nabi atau para ulama jangan menjustifikasi orang. Si eta mah butut, goreng, harus nadi. Apa surga milik dia? Tidak. Tidak. Maka justru harus membawa aroma perubahan. Ini bukan karena kampanye itu.
Dulu selalu ngomong kayak begitu, wah kalau saya tahu yang Prabowo, gitu lah. Cerita deh, bengkol-bengkol, jadi otak politiknya sama gimana ya? Baik. Nah, kita harus membuat alur perubahan. Lihat baginda Rasulullah SAW. Siapakah Sayyidina Abu Bakar? Beliau adalah pedagang yang licik, pedagang yang cerdas, pemain judi yang handal. Beliau adalah pemain di dalam urusan perdagangan, sehingga orang paling sulit kalau ketemu Abu Bakar karena sulit menjatuhkan dia, tapi orang tidak pernah enak dengan Abu Bakar. Jadi ketika Abu Bakar Madinah muntah cilaka, dia tidak galak, dia justru white tie mafia dasi putih. Dia justru orang yang pembunuh berdarah dingin. Dia tidak pernah melukai, mengotori tangannya dengan darah, tapi berapa ribu orang yang pernah mati karena dia. Lalu datanglah cahaya nubuwah, cahaya kerasulan kepada baginda Rasul, masuklah ke dalam hati Abu Bakar, menjadi orang yang paling baik. Saat Sayyidina Umar ditanya, saat baginda Rasul mengatakan, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, aku adalah kotanya ilmu dan Sayyidina Ali adalah pintunya. Lalu orang mencibirkan tentang Abu Bakar dan juga Sayyidina Umar. Maka saat Sayyidina Umar sedang naik unta, karena Umar kan preman. Jadi kalau yang latar belakangnya kita ini kehidupannya gelap dari sisi premanisme, tidak ada yang lebih preman daripada Sayyidina Umar. Jangankan orang lain, anak sendiri pun kalau tidak nurut dibunuh, istri sendiri pun kalau tidak nurut dipenggal. Sehingga jalan di depan rumah Sayyidina Umar itu adalah jalan terbaik di daerah Arab, karena tidak pernah dilewati orang karena takut. Jalan-jalan nanti halus, mulus. Di tempatnya itu jalan ada lubang-lubangnya karena sering dipakai. Di depan rumahnya itu bersih, mulus, karena nggak pernah ada orang lewat. Lewat salah pae. Dia ada orang lewat, ketawa-ketawa. Sayyidina Umar lagi kesel. Naon saya sering lain? Oh enggak. Ada orang yang nggak melirik-lirik acan. Lempeng we tengah lihat desieun teh. Nah tadi lo ayah goblok. Payahan we. Sehingga jalannya paling mulus, saking orang takutnya kalau melewati sana. Datanglah cahaya kenabian, datanglah cahaya Rasulullah. Bahkan dia menjadi terobosan besar, paling pemberani dalam membuat perubahan-perubahan dalam umat Islam. Sehingga orang-orang Mu'tazilah, orang-orang Khawarij itu ingin bertanya seberapa hebat keimanan Abu Bakar dan Umar. Lalu dicegatlah, hebat, orang Mu'tazilah itu pinter Pak. Zaman sekarang ya Wahabi lah Mu'tazilah. Berhenti, Mar, stop. Sebenarnya suku onta. Ditanya, ada berapa kaki unta? Panek onta, disejek kok. Dicabut pedangnya. Di zaman baheula ti ka ayeuna, onta mau apa cokorna. Begitu gagah dan berani dia mengatakan yang hak. Itu, oh benar berarti keimanan anakku kegagahan. Lalu dicegat Sayyidina Abu Bakar. Naon? Sabar suku onta, turun. Dihitung 1, 2, 3, 4, 4. Nah makanya kudu dihitung pan geus teh bageula ke suku onta 4. Allah kawasa keur nama onta jadi 5 jadi genep. Oh, beda keimananna. Sehebat itulah orang-orang para sahabat Rasulullah SAW. Kalau memang kita ingin membaca bagaimana perubahan-perubahan yang terjadi yang dibuat oleh baginda Rasul kepada para sahabatnya, silakanlah dibuka kitab Hayatus Sahabah. Di sana dijelaskan perubahan-perubahannya, siapakah Umar yang sebenarnya, siapakah Utsman yang sebenarnya. Pembunuh berdarah dingin paling ditakuti adalah Sayyidina Umar. Jangan pernah mengutil hatinya Sayyidina Utsman. Karena apa? Karena Sayyidina Utsman itu dia diam, nggak pernah ngomong. Tetapi dengan strateginya bisa jadi seorang yang paling kaya menjadi paling miskin. Bisa jadi menjadi seorang yang paling miskin menjadi paling kaya. Jadi godfather of strategy, of politik.
bapaknya politik Islam itu adalah Sayyidina Utsman. Lalu siapa Sayyidina Ali? Sayyidina Ali itu kalau lagi tidur nyenyak saja datang panah bisa ditahan. Maka digambarkanlah Sayyidina Abu Bakar sebagai Yudhistira kalau di dalam pewayangan. Itu Sayyidina Ali itu sebagai Bima. Sehingga dibocorkanlah berita bahwa kalau ingin membunuh Sayyidina Ali, jangan kamu berhadapan-hadapan. Karena pedang Zulfikarnya itu sekali berangkat mampu menebas 200 orang. Panjang pedangnya itu 2 meter. Berat pedangnya itu hampir 1 kintal. Karena ditempa dari baja yang paling bagus. So, bayangkan 2 meter, hampir 1 kintal, badiku gede. Di Sayyidina Ali itu diikatkan di pinggangnya. Sagede kumaha Sayyidina Ali jangkungna. Bayangkan kumaha berarti kita cangkingkan itu 2 meter. Sagede kumaha jangkung. Maka dia itu kalau perang itu selalu infanteri, tidak pernah gerilya. Karena nggak bisa. Awak segede itu mah bisa bergerilya. Keberaniannya itu paling hebat. Tetapi siapakah Sayyidina Ali? Beliau adalah peminum yang paling kuat. Drunker master itu adalah Sayyidina Ali. Sehingga turunnya ayat Al-Quran diharamkan minum minuman keras itu gara-gara Sayyidina Ali memimpin sholat Isya ngaco. Kita surat naon boleh wala abidum abadum. Ieu cek para sahabat kudu teu beres-beres sih ayatnya tahu di suratnya tahu nih. Ternyata oleng. Aduh, Sayyidina Ali itu peminum kelas berat. Kalau dia meminum, dia tidak pernah meminum dari gelas, tapi dia minum langsung dari drumnya. Nah, dulu kan minuman itu bukan pakai botol, tapi pakai drum tong yang dibuat dari kayu. Nah, mana nama diinum teh tidinya kuplak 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 hancurkeun kana sirahna. Gambarannya itu seperti Viking Sayyidina Ali itu. Nah, seperti itulah kehidupan para sahabat. Tetapi karena baginda Rasul membawa aroma perubahan yang baik, tidak dirubah dengan kata-kata yang kasar, tidak dirubah dengan dipukul, tetapi dituntun, dituyun, ku nasihat, nu lemah, nu mantap nimbulkeun bisa napak dina jalan kahadian. Tapi kan napak dina jalan kahadian. Tapi kan geus coplok deui. Sehingga menjadi Amirul Mukminin, Khulafaur Rasyidin, menjadi orang-orang yang memiliki gelas dari telaga Kausar untuk meminumkan orang-orang yang keluar dari neraka. Padahal dulunya itu orang-orang tidak baik. Jadi sekarang di antara kita ini tidak ada apa-apanya ketidakbaikan kita dibanding para sahabat. Da urang menginum karek setengah gelas geus mabok pan utah. Riweuh nginum 2 gelas oge. RT RW 4.000 udah mabok teh. Sehe pan itu pan itu. Riweuh kacau. Karek boga dagang seutik riweuh. Jadi kita belum ada apa-apanya. Cuman persoalannya kita belum bertemu dengan cahaya. Persoalannya itu. Jadi tidak ada orang jahat. Yang ada orang belum bertemu dengan kebaikan. Pertanyaannya, kalau memang Anda orang baik, sudahkah Anda mampu menyalurkan kebaikan Anda sehingga membuat orang jahat itu menjadi baik? Kalau belum, tong akang aku bager. Tong akang aku bager. Seperti itulah. Makanya kalau ada orang-orang yang mengusaha paling benar, paling hebat di dalam dunia tarekat itu seserian. Nah, mana macam bager. Sehingga ada seorang yang ahli ibadah, siamun nahariha wa qiyamul layaliha. Siangnya beliau berpuasa, malamnya beliau qiyamul lail. Terus pas beliau mati, dia bertanya kepada Allah, "Mari indaka ya Rabb, apa yang akan aku dapatkan ya Tuhanku?" Lakan nar, kamu wajib masuk neraka. Fa aina sholati wa qiyami, lalu mana salatku dan qiyamul lailku? Siami wa qiyami. Mana puasaku dan qiyamul lailku? Karena kamu tidak mengajak saudaramu untuk kebaikan. Jadi baik sorangan gitu, itu benar tapi celaka. Maka lebih baik kita bersama-sama saling mengingatkan dalam kebaikan, mengajak dalam kebaikan.
IBC itu niatnya dakwah bukan apa-apa. ICC itu niatnya dakwah bukan apa-apa. Kita tidak berpikiran bahwa saya harus menjadi orang paling besar, saya harus menjadi imam besar. Disebut imam besar itu karena perut saya besar saja. Tapi orang-orang besar tidak pernah sombong, Pak. Ya Bang ya? Iya. Ya maksudnya, orang-orang besar. Kami hanya menyesuaikan ayat Al-Quran. Fa'amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Ono fa'amma man khaffat timbang hampa faumuhu hawiyah. Wa ma adraka ma hiya? Daripada kudu pegang ke neraka kamu digedut ke surga. Perubahan. Sudahlah yang lalu sudah dijelaskan fi'il madi. Sekarang tinggal masuk pada fi'il mudhari. Mudhari itu dalam kajian nahwinya al musyabi. Al mudhari wal musyabi. Tuh, saya tulis masih ada bekas bulan kemarin, bulan yang lalu. Musyabi itu yang menyerupai. Menyerupai apa? Menyerupai isim fa'il. Dalam apanya? Fil harokat wassakanat wa adadil huruf. Siapakah isim fa'il yang sebenarnya di bumi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka para sahabat itu mudhari'nya baginda Rasul. Al-musyabi, yang harokat segala tingkah lakunya, sakanat duduknya, adadil huruf bilangan ibadahnya sama dengan isim fa'il. Tapi kalau isim fa'il itu sifat soreha yang sebenarnya, kalau ini hanyalah fi'il mudhari, fi'il saja. Jadi pekerjaan kita itu harus musyabi kepada guru. Para sahabat dimudharikan oleh para tabi'in, atba'ut tabi'in, sampai kepada guru mursyid. Guru mursyid adalah fi'il mudhari. Dan karena kita berguru, kita anggap beliau sebagai isim fa'il yang melakukan. Maka kita sebagai murid harus mudhari, ay al-musyabi, harus menyerupai. Rek dina naona sareng guru teh. Ayo, fil harokat wasakanat padane huruf. Rek dina ibadahna, rek dina ilmuna, rek dina akhlakna. Aya can wakur. Nah, itu pakai nyebut murid. Makanya ada istilah dalam tarekat itu, semoga kita diangkat menjadi muridnya. Amin. Kan gitu, dalam ada nggak sekolah kayak begitu? Semoga, kata anak kelas 1, semoga kami diangkat menjadi murid Bapak. Kamu udah di sekelas, masa masih semoga? Itu kalau jadi murid. Karena itu dalam ilmu syariat. Tapi dalam ilmu tarekat itu, sudahkah kita itu al-musyabi lima syayikhina, menyerupai guru-guru kita? Bukan dalam pakaiannya. Pakaian mah gampang. Tapi fil harokat, harokat itu perubahannya. Wasakanat, duduknya kita sudah sama dengan duduknya dia belum? Kan perbedaannya, kalau ulama itu duduknya berzikir, kalau kita zikirnya yang didudukan. Jadi dikirnya disimpan terus tidur. Kalau mereka bangun Sayyidina Muhammad Rasulullah, alhamdulillah, katanya bangunnya, ayo orang di mana ya? Kalau mereka membakar bibirnya dengan zikir, kita kan dengan ngorong. Nah, itu bakaran paling kalau kita lagi bakar sesuatu kan bunyi gitu. Sehingga kalau mereka melelehlah imannya, kita melelehlah air liurnya. Mirip-mirip sedikit. Seperti itu, Pak. Jadi lamun orang rek dalam fi'il mudhari itu, jadi babari itu jadi fi'il mudhari. Pekerjaan kita harus mudhari, harus sama dengan fa'il, dengan guru. Makanya ayat bahasa mudah-mudahan diangkat jadi murid. Zikir kita belum sama dengan zikir beliau. Kenapa? Para sahabat zikirnya 3, lalu selesai. Tilu ge aiku sniper mah beneran. Cepet pae balik. Ariku amatir model urang. Peluru 200. Pae can.
Mantap kenapa dikit-dikit harus banyak? Deting mana nu keuna urang mah. Teuing beak peluru kabeh geus beak geuleuh capek. Sairuna nu keuna. Seperti itu. Baik. Harokat wasakanat wa dari huruf. Nah, fi'il mudhari ini dia harus diropakan. Dia harus dimuliakan. Orang yang sudah melakukan apa yang dilakukan oleh guru, dia pasti akan ropak. Dia pasti akan tenang we, teu kudu hayang dimuliakeun ku jelema teu. Jangan ingin dimuliakan sampai tangannya begini, sudah. Jangan. Asal kita harokat sakanat ada di hurufnya sesuai dengan isim fa'il, pasti rofa. Pasti rofa. Lalu perubahan tidak rofanya kalau apa? Kalau dimasuki amil nawasib dan amil jawazib. Nah, pada kesempatan ini kita masuk pada fan nawasibu. Amil yang membuat nasib. Nasib itu bisa dikatakan al-istiwa, rata nasabnya. Nawasib itu bisa rata, bisa masuk nasab itu artinya bagian. Jadi mulia ente hina kasupan nawasib. Mana nawasib dan utama an kalimat an. Nah si an teh lamun pagawean bade. Ayo tuh dikir teh insyaallah bade. Gercan. Ayo atuh udah ke Surya Lea mun bade insyaallah. Tapi teh ini cangor. Ah gitu lah. Yang menurut cangor. Jadi an itu akan melaksanakan. Tetapi tidak jauh. An itu harfu nasbin. Wastiqbalin. An itu kenapa an paling mulia? Karena satu kalimat yang dimasukkan an, maka dia harus bisa dikembalikan kepada masdarnya. An itu adalah harfu nasbin wa masdarin. Ai masdar teh naon inti pagaweanana. Jadi orang yang mengatakan sesuatu mau, maka yang akan dia kejar itu asal jadi. Contoh, dahar atau dahar, bisa dahar sampurna, bisa comot cantik beres. Da eta mah asal ismul hadas. Ayyadriba dorbu. Ket, tenggelam ke ujang. Balik. Bisa. Bobok tekar aja. Bisa. Beres. Kacumpolan. Itu, maka mulia mah gitu. Hina ente. Kan begitu, kita kan baru an. Mana anda? Dikir. Namun, bawaan rada lempeng 135. Sorangan? Ah, gini kan itu cerdas. Bening kok asal kan. Oke, abdi insyaallah bade keur mangke karek insyaallah. Insyaallah teh bade nih, insyaallah. Ah, gitu. Lan itu tidak akan. An mah arek, lan mah tidak akan karep. Gitu. Lamun lam katukang, lamun lan kaharep. Darahar moal itu ya, moal warareng teh teh lan. Jadi zina di moal sia, moal. Ayo nungguin, ya kumaha nungguin. Itu nikmati saja yang sudah itu. Nah, jadi sesuatu yang telah terlewat itu tinggal kita nikmati aja. Kalaupun dosa tinggal kita taubati. Tapi kalau kedepannya usahakanlah lan. Karena kalau yang baik itu tidak akan pernah lama bahasanya. Jadi mana erek jina deui moal kaharep
Jadi lamun ayeuna keneh gina di mah teu naon. Geuning teh sih kenumpakan awewe deui. Kapan mungkin masa teh aya mah ger deui. Isuna teh tanya, geuning maneh kieu deui? Mungkin. Ayeuna mah da kabeh ge waktu mah ayeuna atuh teh. Tengah dilihat. Setiap waktu itu adalah sekarang bagi yang sedang melakukan. Hah? Urang poe Rebo ayeuna atau isukan? Urang ayeuna poe naon ya? Urang dina poe Minggu ayeuna atau isukan? Ayeuna. Engke teh Senin urang dina poe Senin naon deui? Ayeuna. Engke teh urang dina poe Salasa naon deui? Ayeuna. Gitu. Jadi ayeuna mah teh udah deui berarti. Da. Ayeuna gitu. Baik, lan. Idan itu jikalau. Kenapa? Kapan kamu mau bertobat? Ke lamun geus ta eta idan. Nanti kalau sudah ir dan an. Ir teh lamun, an teh arek. Ke lamun geus beunghar arek sodako. Moal jadi sodako. Tapi sakit tuh geus boga ganjaran. Contoh mana? Di dalam kitab Uskuria dikatakan ada orang, ini mohon maaf ini kita harus membatasi sampai sebelum berjamaah zuhur. Nanti kita diupayakan kita berjamaah zuhur di masjid. Setelah berjamaah zuhur langsung ziarah. Setelah ziarah bapak-bapak persiapan, saya menghadap dulu. Seperti itu. Jadi abdi mayun, ia persiapan. Nah, mudah-mudahan jam 1 jam 2 itu kita sudah bisa selesai. Jadi bisa ke situ Panjalu lah. Itu. Jadi keingetan. Berikan nih. Oke, lamun kan kayak gitu kan. Ira tumang diajar dikir teke upami tos umur 40 tahun. Ada tos umur 40 tahun sebenarnya. 45 tahun ge tos umur 40 tahun. 50 tahun oke. Harapan atas umur 40 nih. Jadi arek mau atau jelema diajar dikir. Oh, ira. Tapi minimal dia punya harapan untuk melakukan itu. Contohnya pada zaman Bani Israel, zaman dahulu orang itu terkena kelaparan waktu itu. Sakabeh jelema teh kelaparan. Lalu ada seorang orang soleh miskin. Dia melamun. Idan teh. Duh. Lamun aing beunghar. Dalamun seandainya gunung gurun pasir ini Allah jadikan tepung, lagi kelaparan, jadikan tepung akan kuberikan kepada seluruh Bani Israel sehingga semua Bani Israel menjadi kenyang dan tenang dalam beribadah. Ngawangkong gitu itu. Seandainya gurun pasir ini jadi gurun tepung, akan aku berikan kepada semua Bani Israel supaya bisa makan dan tenang dalam beribadah. Selesai ngomong gitu dia mati kelaparan. Lalu pas di akhirat itu dalam mizannya itu timbangannya, beliau masuk surga karena orang yang paling banyak sodakohnya. Kiraha aing sodakoh. Gusti, apa nabi mah cari sodakoh? Eta pan maneh ngomong. Lamun ieu gulun jadi tipung rek disodakohkeun. Tatina setiap sawadahna teh jadi ganjaran padahal karek naon keneh? Ngalamun. Maka ngalamun anu soleh-soleh. Hadira. Aing ngalamun teh. Lah. Aing ngalamun geus rada geunah awak rek salat tahajud. Sare. Jadi itu dari Allah. Jadi ganjaranna mulia moal hina moal ku Gusti dimuliakeun. Tambah bibit juga sama ya. Nah gitu. Ngalamun. Kumaha da ngalamun moal dilarang. Ada aja tidak merek dilarang melamun. Dilarang bermimpi, tidak ada kan?
Tetapi hidup itu bukan melamun dan bermimpi, tetapi mewujudkan lamunan dan impian. Kenapa kita jadi orang tepuk tangan? Yang Jakarta yang biasa ngurus Japati udah. Itu hidup itu mewujudkan lamunan kan? Ya, maka lamun aya salaki engke ngomong dah geus beunghar aing rek nyandung pencit buru-buru. Apapun hidup untuk mewujudkan. Yes. Ya, baik. Baik, kita lanjutkan. Lan. Idan itu ada il dan an. Kae. Lapan kae itu adalah pengganti dari an. Lamu kae ada lam setelah kae. Lamu juhudin jerona an kene. Pokoknya inti nama an. Pokoknya sesuatu pekerjaan yang mudhari atau musyabih lil masyayikh itu akan menjadi nasab kalau diawali dengan kata kalau. Kalau an nanti itu akan jadi nasab gitu. Lamu juhudin wa hatta dapat hatta sampai ke lamun geus teh gitu kayaknya teh ya. Wal jawabu bil pa muntos di ijabah. Wal wawi dan wawa aja. Itulah amil nawasib an. Amil nawasib. Sekarang kalau kemasukan amil jawazim. Amil jawazim. Apa itu? Kalau an itu penuh dengan harapan, kalau jawazim itu jazmun itu pasti penuh dengan keputusasaan. Tapi kamu kudu syukur nggak jadi apa? Jadi lamun keasupan amil nawasib jadi nasab. Ciri nasab teh patah terbuka mulai ayah hayang. Kulantaran hayang usul ka Allah mulai ngilwan toriko ditakin ayah patah terbuka. Iya jazmun. Ada pasti dia mah pasti nage dah. Mau jauh ya mah pasti nage. Can kena naon disebut pasti semua. Dipigawein can. Tapi disebut pasti. Itu jazmun karena memfonis. Jadi geus kaasupan ku amil jawazim. Wal jawazim ari amil jawazim mah eta samaniyata asyara ayat 18. Buku pisan. Nah, perkara-perkara nu ngadorong urang tungtung lama lagi jadi mu'rab. Mu'rab i'rabna teh jadi i'rab sukun. I'rab teh robah, sukun teh cicing. Tungtungna teh jadi ngajedog gara-gara mastikeun hiji perkara. Hiji lam. Lam itu ngamoalkeun perkara nu geus. Cek urang malam teh henteu. Aya maneh bieu tadi dahar henteu. Henteu nu geus cing aya gunana euy. Henteu kana geus aya gunana euy. Ari asup kana fiil mudhari tapi jadi kana geus. Kan itu. Aya mudhari teh mah keur. Ari lama jadi katukang mantakan harfu jazmin wa qalbin. Ngajazemkeun jeung malikeun. Darah hariu abdi mah moal. Teu mama nuju teu mam. Jadi kanu ngahenteukeun kanu geus moal aya paedahna moal semua. Ai nu geus mah geus atuh teh kudu diru. Sok baheula urang, da teh mabok urang mah. Sok baheula urang teh jingeu. Baheula urang teh Bandung urang mah da geus ayeuna sia kumaha ayeuna. Geus anu geus mah. Teu kudu dibalikan deui. Aya di lama tah ieu nu parah mah. Ti baheula ka ayeuna tepi kangke. Jadi lamun ceuk bahasa Sunda mah cadu mumpu karam dempak teh. Lama itu bahasa Arabnya istighraqun nafi. Istighraq nafi teh nyaita meakeun nafi. Istighraq nafi itu beak nafi tiba heula ka ayeuna tepi kangke. Kieu atulah mun ceuk bahasa eta nama. Allahu akbar.
Awas. Awas kapal oleh. Awas kita berbincang awas. Baik. Non bete lama. Cek urang makir. Mang. Iraha rek diajar dikir teh. Tika iraha ge ngomong. Da tiba heula ge eueuh. Eueuh ti kolot urang diajar gitu eueuh. Mau ieu mah. Kawas nu geus nyaho takdir wae. Maka jelema nu kitu mah jadina jazm teh sukun moal aya perubahan. Karena sudah memponis terlebih dahulu. Tah, bebengetan mulai gitu moal beungar-beungar. Tinggal beungeut geus beungeut susah sih tinggal beungeut geus cokot lagi terus di luar itu. Terus sok aja justifikasi kitu ka batur. Itu tidak akan ada perubahan. Lam alama aya hamzah istifham jeung lapan lama. Lam amar jeung sakabeh perkara. Lam amar jadi amar mastikeun lain harapan. Lain harapan. Sabab ari namina mudhari mama teu bisa ditangtukeun ayeuna atawa engke. Urang nuturkeun guru moal langsung mulia ciga guru. Teu bisa ayeuna dipigawe ayeuna jadi mulia namina ge mudhari musyabih. Bang PI siga Atta Halilintar saudara. Ari karek siga mah dan cannya. Siga naon siga eta na jadi maskerna. Lain beungeut ngeploknya. Ngeploknya. Lam amar, lam doa, sadayana oge perkara-perkara anu ararek eta mah. Lam amar, lam doa maka kudu jadi jazmun. Jadi perkara-perkara nu kieu. Akang ayeuna erek ka Bandung. Ini can. Berarti naon kene? Cicing kene ya. Jadi perkara-perkara nu geus, perkara-perkara nu arek. Ayeuna teh jadi cicing. Maka nu saena mah fi'il mudhari mah tong kaasupanku amil. Nawasib tong kaasupanku amil jawazim. Polos we amalia mah bro. Tong kaasupanku amil nawasib ke lamun abdi kieu bakal naon? Teuing juga. Tungtungna teh kulutus naon geuningan. Dikir tuluy kiru kieu kene eta teh gara-gara fi'il mudhari dibarengan ku amil. Jadi tungtung nanti harapan nanti ya sehingga maknanya bisa berubah karena amil. Karena amalia urang geus amalia ti guru ya. Dikir perintah guru. Matak untosnya polos we ngamalkeun manaon hese na tuh. Ai nuturkeun teu sok loba cetak. Kudu nuturkeun. Ingat teu saker turing ka hiji baheula. Nuturkeun dengan cek urang ka kiri dina teh kalah ngajakan ka dieu geunaheun. Nah kumaha nu ngilu teh jadi ngatur ka dieu. Jadi kieu Kang, jadi kieu cek aing teh sia teh nu nuturkeun atawa nu nyupiran. Kalau kita mengikuti amalia guru, sudah amalkan saja. Jangan pakai amil-amil yang lain. Mereka mana kibar polos. Niat oyong berkah. Itu beres tuh. Lamun ayeuna manakiban urang menang naon. Saat kita mengamalkan amalia guru polos. Karena kalau mengikuti terlalu banyak ornamen kita, ujung-ujungnya warnanya tidak akan berubah. Itu. Pertanyaannya begini nih. Ada pertanyaan seperti ini. Nabi Ibrahim sholat gak? Sholat dengan mila Ibrahim. Nabi Ibrahim puasa gak? Puasa. Dengan caranya Nabi Ibrahim. Kama kutiba alaikumus syiyam teh. Kutiba alaikum kama kutiba alal ladzina min qablikum. Nabi Ibrahim puasa. Nabi Ibrahim munajat gak? Munajat. Tapi kenapa kota Mekah didoakan sekali oleh Nabi Ibrahim? Ij'al hadzal balada aminan mutmainnan. Langsung sampai hari ini kota Mekah begitu banyak rezeki. Kunaon ai urang ngadoa doa eta tapi terjadi-jadi.
kunaon lembur urang mah ngeumreuk keneh wae. Kenapa kampung kita kok masih susah? Kan doanya doa Nabi Ibrahim. Sekarang beginilah tuh. Nabi Ibrahim waktu dibakar oleh Numrud terbakar tidak? Tidak. Doanya adalah ya naru kuni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Terus kita baca doa itu, cekelkeun kana seueur panas teu? Panas. Padahal doana eta keneh. Karena kita itu ada tujuan. Kita itu ada tujuan. Jadi kalau mengikuti itu, sudah ikuti aja. Seperti layaknya kereta. Kereta kalau mengikuti, ya mengikuti aja. Enggak bawa setir sendiri. Lamun dina tiap gerbong mau setir sorangan. Kacau. Alah kieu lain. Anu lainna suasana touring udah dia. Hah? Touring. Boga we kahayang sorangan da nyasar tuh boga kahayang sorangan. Contohna kereka dieu teh ti pami eta ti Jampang. Heeh. Ka pami jahat mah lempeng we. Darwe abi pialo teh boga kahayang geuningan mengkol kawe darwe nu saurang teh udah mayang ki ihla euy nyasaban maka ari nuturkeun tong sok loba kahayang tong sok loba kahayang. Maka ini kesimpulannya, keinginanmu lah yang membuatmu jauh dari hasil yang sebenarnya, bukan pekerjaan. Rasul atau kiatulah. Contohnya, saya punya guru Mbah Nur di Lasem, gurunya almarhum buah. Macam Bismillah kayak gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Puh, cager. Coba seorang nih. Bismillahirrahmanirrahim. Edan. Kita bismillah teh saruaan. Tapi kunaon? Ieu mah teu cager ieu mah cager itu mah tanpa ada keinginan. Jadi menjadi waliullah itu bukan orang yang ingin sampai kepada Allah, tapi orang yang mengikuti alur kepada Allah. Jadi hayang soleh oke teh jadi masalah. Kumaha atuh? Teu kudu hayang tuturkeun anu soleh. Engke soleh. Teu kudu hayang ka surga. Tuturkeun apakah gerbong paling belakang itu ingin sampai ke stasiun? Tidak. Dia cuma ngikutin, tapi karena kepalanya sampai ke stasiun, maka gerbong paling belakang itu sampai. Lalu kenapa? Saat kita berzikir, kita belajar tarekat, masih ingin kaya. Nah kurang beunghar gitu bangsa apa? Sehingga beunghar maneh menitipikeun leuwih mulia tibatan beungharna guru. Enggak paham. Baik, tidak paham. Bangsa apa beunghar? Kaya we beunghar. Wah, urang mah mere dahar di imah wae diri. Euy, mah sabaraha ribu jeung mere dahar. Pasantren sakieu gede, sakieu mulia bener? Nah, kita mengikuti dia. Cok, urang teh nuturkeun guru. Guru beunghar teh. Beunghar. Jadi urang kabawa beunghar wa. Kabawa dan ke aya nepi kana stasiun mah. Heh? Ali nepi kana stasiun coba lokomotif heula atau buntut heula? Beli bangsa apa beunghar urang encan atuh itu lokomotif. Ka dina? Ieu mah aya buntut hayang kawas naon? Jadi kalah ti Gulipa, cara turangga di Garut. Itu gara-gara buntut hayang ngeulaan hulu. Jo berarti Gulipa pan kareta. Jadi cukup ikuti aja. Ya kecuali kalau gurumu itu miskin, susah, ribu no yang benar ya. Nah sababna maneh oge hampura ya lamun miskin, ribu, susah dan dituturkeun ge kitu. Bangsa apa beunghar tenang we. Istilah wa tenang ya ada guru urang mah beunghar. Eta teh untuk mengurai kalimat itu teh lila dina kata. Pak, kumaha ya gak bangun? Tenang nih, ada guru urang mah beunghar. Ya non urusan anak urang ngabangun jeung guru urang beunghar. Teu pernah nuturkeun, nya nuturkeun. Tempat itu mah geus beunghar ge. Udah itu mah geus nepi.
Hai urang dan urang nuturkeun. Tah eta nanyakeun kitu teh pas saker di Palembang. Saya bertanya begitu waktu di Palembang. Kebetulan di Palembang itu kereta pembawa batu bara itu sampai 120 gerbong gitu. Hulu nama geus nepi kana stasiun. Buntut nama ini kecamatan Sejen kene. Tah atuh kitu we urang oge. Pangarsa Abah geus nepi kana beungarna urang nuturkeun kene. Mantakan bau-bau nama geus aya anjir teh beungar teh. Can pi wajib. Karek naon dah? Bau dah. Nuriwe keur nuturkeun rek nepi coblok. Tah eta nu cilaka. Geuleuh nuturkeun kieu keneh wae teu beungar-beungar. Geus sana atuh ka batur teh jadi nuturkeun ti handap deui. Kalasa mantak nupang lieur sa eta mah karek lieur rada lieur. Nupang lieur mah hayang ngenta doa beunghar ka dukun. Nu dukun lagi imah lagi nya ngeyeng. Eta mah bisa teh. Udah tahu dukunnya miskin. Dia datang minta doa buat kaya. Lamun aing mah jadi dukunna ceuk urang teh boro-boro sia aing mah heula. Bahwa dulu kan Pangarsa Abah pakai mobilnya gagah. Saya waktu itu mengatakan, Pak, ini Pangarsa Abah mobilnya gagah. Orang ge can nepi we ka belah dinya. Engke ge urang nepi kana mobil gagah mah cenah gagah. Ningang Pangarsa wa ya beberapa bulan sebelum wafat pas gantikeun kana Alphard Bang Pi da virus namanya. Iya, lu kan virusnya jadi diganti Alphard. Itu diganti kana Alphard. Cik wafat itu tinggali urang geus pake Alphard. Kan itu Pak geus pake pesawat urang teh. Tenangnya kayak nepi. Engke katuturkeun eta teh wadul Pak. Teu bohong. Tuh Pak tinggal di Surya lain yang hektaran pasazena. Ini urang mah teh. Heuh tuturkeun we sing ikhlas. Di mana-mana nu nuturkeun aya kahayang. Pi ilmu dore tapi kaasupan amil. Eta teh lain jadi ropa mah. Gara-gara nama lain pilih ada pilih mah ngerti ilmu dore sarua. Gara-gara naon? Kan anu asup kana diri urang teh amil eta teh. Itu, maka mari kita belajar tajarrud anin nawasib wal jawazib. Tajarrud teh adalah kosongkeun anin nawasib tina amil nawasib wal jawazib jeung amil jawazib. Lamun dina bahasa tanbih mah ulah kabujuk ku pangrayu, nafsu kagedam ku panggoda, sina awas dina jalan. Cuman tak memparkeun da eta teh ilmu dore teh. Kinting ngalebat kana eta teh hiji-hiji mah mun dijelaskeun hiji-hiji amilna. Biasa ke marfu atil asma nepi, marfu atil asma nepi. Ieu geus nepi kumaha? Geus nepi. Jadi mulia orangnya. Pertanyaannya nanti dari orang yang mengikuti itu siapa yang akan mulia? Nah, marfuatil asma. Itu. Lamun rek dikodok teh mah urang marfuatil asma ge dipangtungtungna. Pangtungtungna teh tawabe. Mending geus teu mubtada acan gitu. Kayaklah eta mah waktuna. Arah ketua ke Surya Layan. Nah, jadi seperti itulah juru mia. Hebat juru mia hebat? Hebat gagah juru mia. Geuningan teu katingali hebat nak nu nempona we can nyaho kagagahan gitu. Kan ari ceuk urang lembur mah imah panggung bilik alus goreng. Goreng abdi mah imah ge bilik panggung gitu. Tak iya teh lamun ceuk urang lembur mah goreng teh naon ku papan bari butut. Urang Singapura mah urang Malaysia nempokeun ka dieu itu hebat. Enaknya itu rumah dari kayu begitu. Di Singapura mah seueuh. Gitu. Laki atulah. Ceuk urang Indonesia mah ngadahar Pizza Hut jeung donat teh jeung burger teh gagah teh. Boga jiga Amerika. Karena ge junk food, makanan sampah.
Beli lege. Jadi di urang mah jelema miskin nu ada makanan sampah teh di Amerika. Di urang mah lege, berarti di urang mah nu miskin ge lege gitu. Nu mahal mana eta nu daharna nasi liwet. Coba abdi ke di Singapura, yang dahar sih teh. Dahar sangu liwet. Ayo Pak, ada Pak Kiai di Mustafa Center. Cek kata ajengan Asep, ayo kerja. Apa nih kakak mah? Ayo Kak. Berangkatlah ke Mustafa Center. Nah, lalu naik lantai 3 di tempat makanan. Adalah Indonesian food, the real Indonesian food. Daharnya di atas daun, pakai daun asli. Sangu liwet, pakai peda, pakai putih, pakai sambal, lapar langsung. Lapar ya. Kami makan. Oh, indah nah. Geunah. Cing lamun urang ngaliwat make peda, make peuteui, make sambal kitu, kira-kira 1 juta mah. Lalu berapa saya harus bayar di sana satu porsinya? $300 Singapura. Iya, sekarang 10.000. 5 juta. 5 juta coba eta bayangkeun. Dah ambek lagi hanya kalah. Oh, hanya kalau makan kieu. Saya pikir berapa paling ya? $2 lah, $5. Allahu Akbar. Berarti saya katakan pulang langsung ke pesantren, saya bilang sama santri, sia teh jelema beunghang. Bayangkeun sakali jatuh 10 juta kan di Singapura dahar gitu. Seperti itu. Jadi tergantung orang yang melihatnya. Kalau melihat kitab jumlah, kitab kecil ecek-eceknya, jadi ada gitu. Ya, bagi kita tusuk gigi itu cuma jadi tukang tusuk gigi, nggak ada manfaatnya. Tapi bagi pasukan Denjaka atau Taipib itu bisa menjadi alat untuk membunuh. Jadi senjata angkatan laut Tupang Utama itu tusuk gigi. Oh, coba perang mau tusuk gigi mana nih? Yang kata orang Papua itu kan tusuk gigi itu begitu kan orang Papua ya. Bagaimana Ki makanannya enak semua kan? Iya semua enak Bapak, tapi yang terakhir itu keras-keras. Beda yang ngajak makannya kan selesai itu gitu. Oh begitu cara makannya tuh. Jadi selesai makan itu dimakan tusuk giginya. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim.